Cobain deh nasi liwet kayak gini, pasti dijamin enak. Kebetulan hari ini ada adik ipar main ke rumah. Tanpa basa-basi lagi, memanfaatkan momen ini. Planningnya makan bersama atau botra. Langsung aja kita bikin nasi liwet. Untuk bahan-bahannya simple aja, memanfaatkan yang ada di kulkas. Adapun perlu tambahannya tinggal melangkah ke tukang sayur di depan rumah. Nasi liwet itu paling enak dimakan bersama-sama atau beramai-ramai. Untuk hidangan dan rempahnya bisa disesuaikan dengan keinginan. Ya, seperti yang ada di dalam video ini. Pokoknya pas dan enak banget kalau disajikan dan dimakan ramai-ramai. Yang mau tahu cara masaknya bisa komen. Di tempat kalian makanan seperti ini apa namanya?